Karbilo Charlia song KSA BDC lapen SYC abitung atum perangki amai ke pha. Pundit Ghat Patwa Klamalong International Women's Day Katalon. Karlong, pini prime time berta long pen nili Samiru Paliti Mungpi, non bertang ton pen harjupanik tha. Thereponi phake thomarni Karbilo Charlia song KSA BDC lapen SYC BDC abitunga tumpen isi Sikjit MLA kili kapotha ke pachini jiaphan pherangki amai ke phapon. Labangso pherangki amai sari hajan mate hanjang langso KSA asa hemalongsi phapon. Alang nito mahin pen pherangkia maya long ke pachini atengke non ke bangji MLA kili ka hut karbiang long along BJP atuma phan ke paremji polotangte Congress I APHLC ASDC CPIML pendang lok doan rachari asong atum sitami isiwet cerapet polotangte parem unji ke doan rachari asong atum jongsi cerapet polotangte assembly election hut BJP aphan karbiang long pen plung on pusi ake hai Raju Ingleng KSA BDC amai phula pen ake hai chesong kuru rong phar KSA BDC achun bang atum pen pachini pon labang samai long ake hai desoi teron KSA BDC dihin rimbang lapen ake hai Lowinson terang atum ta chetong junsi pherangke amai ardi pidun hanjang lang supen trison lekthi lapen Jameson teron Karbi Daily News Kilikji labangso election napot ha asi lahelo niltum isi kaninje tun kangtu bangke lahelo je ladak BJP kidamtang badang di 2016 labangso ningkan pensami lab BJP sarkar badang di la BJP government lake henupik badang di pacubai pik government pinak ma sarkar pinak lasi lola karbiang lo don hejong stami letum manam tutup stami heglong lo jela hala recent kang tangkiot atau mafas stami isi landam lo pulang dela stami pacu kiramtang inkorapot arni hala dak lamdon citokji pu lahai betal stami citok ponpe lasi lahai stami isi cepat cobai lapien ladak Kada dolang lasinon la BJP tum kupelo appoint sami kepakla alang tum kecokci kecobai kecong kui la posong sikong saidi lasinil tum non da kihepen miliki juniri kang tunga bangke la posong hello da karbing long angkang along kupelo political party atau phan la regional party pendang lo lasila BJP itu maphan ada karbing long pen bangke plung nangji lapin peren nangji pusinil tum bangke jasimet dinji ponintung matang ti jong ponintung abangke lahalo lasi political party doana tum daksong ki doana tum stami cingrum pet pen isivet pen iklaivet pen dulu lepulotangte labangso BJP agomer aphan matang BJP aphan peremun po lapen alang tum phan madak karbing long pen bangke plung jui unpo pusi nilo tum labangso abuda posi la kadu kabi political party tu bhatami kopelo ipil kacu ipil kang tu makan halo isilam mili jongnami tu EPHLC lapen ASDC lapen HSDC lapen Congress alang itu halo BJP akan ke opposition hisab lo las alang itu bang laposon dipuang kang jot kali karbeng lo ladak bogojan lo sami isi Nipai narkep theria chiklo lakha kretrok nomati ke parlo Pundit Ghat Patwa Klamalong det piangkang kachet hangpluk International Women's Day ing Samjin pen Katalon pachunpon Koila mati kemprai pen kache pahem phupon amailong Jyoti rong pharpi ahin pensi mai kopia potsi aning kanwang ta nipai narkep there achiklolote ilitum chetong nang kokloma kopia potsi Women's Day talon nang kokloma alam the thanpon
Adabapor song alama sitami pachipurpon. Lapen bangso mailong aluhi aman pen kacitong dun laki BJP Minority President Probin Teron, BJP Mondol Committee pen Juti Timung, lapen Block President Horom Singkrong sitami chitong dun. Lapen National Women's Day arni pachitong dun si pondighat ahithialong BJP asahem sitami Dorsing Rong hang arideng pen si ingpupon. Lapen ki aluhi aman pen chitong dun Deputy Chairman Rights ing hisitami bangso mailong chitong dun. Habar ke hatpen long bamon rong par Karbi Daily News. Ini bangke kado kami mana soal sotum jakong celongan ni lo lese thea tha babir thea dang long ta ini bangke laso soal sotum jitu mana kepila jakong celongan ni laso ketalong na bangke na long tin sta medolo India long dat kadilo gutte mana la thea dang long international long anta dolo lasi Hako huda bangke soal sotum bangke udikar celong leang ko hut bangke jakong celong leang ko hut bangke sendal ceton long le no deng cikub long le lason sitame nang dolo sitame la non bangke kado kabe pusitame laso udikar ke celong pe na bangke non bangke ke thekire sitame dolo emam Indira Gandhi adin hut sitame Prime Minister ta nang man lo ke India la president sitame nang man lo apen la angsong ke pangjar influence pustame ke sulai tum stame dolo nibil hai pustame ke ve katum stame dolo kato kage mane solo so tum non bai ke thekason ana bangke non bangke chipaklang long lo mane odhikar dolo non bangke MLA Haidet bulutang mili si claim boninga kolam the putha sili tum langdam lutang te karbiang long adang pi lapen dak harogat ele homosti angka lahini langdam bulutang ke soni horum theklong karbiang long adang pi lagi kopilma kedam tang 1986 pen hemprek article 244A langso ateng pen hemprek karbiang long pen mahasau ban hemprek langso hemprek tum mangkesong bom sila bangso hemprek kepelong ya phanabang nili jakong nili bidi doan assembly along nili lam paklang dun pen nili kachisong duni phanabang boi tumpon pente sonia lam the bangke MOU le pen MOS kachetok along kepepleng kon pe pina ana dofa dola lai tame papenglim panun dia phan nili jakong nili bidi doan nili hadat che song nun pe si pini nang litum channel hoi pen nili rada phan chak antum lapena pitu harogat homosti alam yang hirutum langdam bulutang te harogat ele homosti angkang bangke troxy emisi homosti do la troxy emisi homosti tabe homoisa akisung ke boy ke siksa ka bangke chingbar kri sila song bong pen ilitum da inglong long le la pen thoi long le sai kachutuki me la bangso awar sai do kasi nona din ilitum sakuri bakuri itum chipi bon lap une chipi pontong thek the kasi ilitum da inglong long le la pen thoi long le tame sai chutuki ke abang pu atum ke ong dung amuni phan itum sai kwitiki long itum awar sai pipon un lasi ilitum sarkar hin pen tingki jethan pen sai diki kaching thur jana ilitum ke claim pon dia phan la pen la bang society ki long ku ki me risoi jang atum han awar sai pipon dia phan itum body pon penan parte ilitum bepar nona din ke bepar ta kenang so thipi kasi ilitum alom aha artin name hat bazar dukan do highway da ilitum adung do dowar do wera mesen kasi hat bazar along tame ilitum ui kimiatum bari soi jangatum anose bepar kapajing thur ya phanabang tame ilitum hin pen akerap itum pipon un pulutang te mesenji pen la hayakam along nilihin pen bori pon ji pusi nang lutu ma channel thodi nilirat pangcha Therepo ni Patroxiar ni Warthat Langso Sports Association Complex along Dance Karbiang Long Dance Season 5 upon audition ki enpon.
Bangso sai lake Ru Samson Singh Ingti Talent Han Society pen patir pi ponsi dance karbiang long dance thi hek pen DKAD season 5 aphan Wothat Langso Sports Association Complex along audition and pon audition chengche aprang Ru Samson Singh Ingti aphan rat sai klembang Lipson Bay pensi milur kaipon det aphi rat sai klembang Lipson Bay pensi audition kepang chengpon je aphan ingpupon Kangpu ahut be sangho DKAD klembang phu klembang phiatumophan ke choro pajirpon lapen lapuson asai ke dengpon theke ning ing sampiklo lapen morning se tame Wothat Langso Sports Association Complex along di thunangji lapen nilitum un an pen nang cherap chitudun pupusi Lipson Bay pen lam theke jaipon ahut ning je ponsi puthot be sangho aphan Ru Samson Singh Ingti Talent Han Society atum pen kachoro pajirpon bangso phitsi audition ing puponsi audition pangcheng ponsi kadukawi kachepate dun bang inquire thompen kripli atumaphan ingwai ponsi puthot angdeng Pati dun long Japan amen thapon tu news text report Karbi Daily News Pini porpai ke thomra chuti malom IPHL se asang atum kebangji assembly election kili kachedan dun Japan DC office along LA hini aparman nomination alo ke jogdam Labangso nomination alo ke jogdam lake Diphu LA aparman JI Qatar APHLC amaipu aphansi nomination alo pa jogdam lapen hawar ke hat LA aparman Suren Kramsa aphansi pa jogdam Bukajan LAC abang nonamat Clardak pen kangwaipon abelang pusi maipu Qatar pen ningjepon lapen boithalangso LAC pen Bikram Hanse aphansi chetoidun pusi thanpon Rajib Rongpi report Karbi Daily News Munit dukan kapacini kapere lapen kapetek kapit duk krup trade Japan non ke bang tungi puge mate marona patte maru pubadi an ke jersu picham jom nai komane so det lote suri po suri trabak johang damlong nan je pa johang damlong na sita haladak EMCM minister MP tumlong dam de pin pen amet hang ajak kong pen keso ka chelang ya ajak kong ta pavidet nang yi pugadi laso kam ke ni to time kalo rong kado beta lo poisa ke long an ke cholong Japan a hem ke chikim long Japan kheti ke klem long pe me Japan ar phek ke jor long pe me Japan til ke kana hok hedet a business ka pe klem long Japan sineli tu me klem po la pen autonomous state la ke ilitum constitutional long si itum han a right nang pitang lo la ke long phek nang yi apola long lera asama long dodun bom lo te itunge mikir opora bompo lapen kachini ni ta akeli thupik po lapen ili tum yong sin non 44% berlo harong mong pe plika roughly berlo kulangte non hala CA along ke do 160 ta ako pe dodun thulo te ili tum ke harong mong pen thom kebra ner ke baksi dopo angela pulo te karbiang long da galilo atema karbiang long punangji pulo tente karbia tum detsi harong bong phokebrai si ge dobek ni kom neis ong in nei Pinya berta bangke la ansi kangton pot iglo kurbang tu